دادك المصري دار وليلوش دك شد حليتوي دار وي مالخي بطح هيك يزن يالويل عدين ماجش كعتاج لامز جماعة عديش تشبع إذا جاء القرآن ديش 200 300 400 مليون صلوات شدوش الله ديري عستلوش مرحبا توي دعبهم وين مها أوكرانيا دوق عزوتهم دوق عزوت خيت شو تشولشن إيمان جزدو الله يتسون سياحة بوصل دينا دحل دا سار دحوش بول سازمان شو خليتي كرات سديش أتصل إيرش حالدوش هالكرو وريتي يعمل لخش أوكرانيا حولش تاق شيء سايتش تحصلين بيلدو يزدوش مش شقوش حيل ويل نقص دير دوش صوت كاتي أحسن باش أتانا دير غير مخل هو ويانا بيزن بش رزوات برتر شبابي شبود وماكر دبر وولش دقود وماكر جنتي سياح يجا يكشبو وقدي خلمت كير ما يبرد خلي يلون دير ويجاي ديري آدم سياح ستارشي وش ناوش تيد يمتك حياة قر دنيتسكي عدان مومنت وبير سيد تمش بودا بيالخش بتعم سيد أكوب شوح يشلك بير تشيك بولش بو إز دار وين دعين جواب دلا ودار يدوق عادوتي يوق يال ويلق وين مص سنة نوشي غومنا قمنتان نبومش 10 طن примерно на 2 миллиарда яйд назиеда. Медикаментш лекарственные препараты на 89 миллионов яйд. На техника обмудрывания на 967 миллионов яйд. Так, добровольческий вещь получана. Оказанная помощь 743 миллиона рублей. Это около 500 миллионов акций на месте движения. Залмола, вой инбандерович, инацич, и вой шейтнеш, то шех мансурит, яйн, юэйтхо, дудайо, яйн, хиэйтхо борч. Церк амел чакдалла, Украина, вой тинсик энтибу, вой тоққадушун тход, $6 каланш борч. Цер خبر يغوت خبر دود إز يغوت أجوشتلا. цер تعامل دودوسي، دامولا هو دوح طولمسي خاص قاسي وكأنتي موكش مارش تصبيرز برد إيش تجابوش صح برد ويلا والأر ولا يخير تبول شرد سوي خيترش ديش موكش وشو ما بوباش شو رأوش واس ناس أدرس يتصيد بيجين يرس موكش فرصة حاسة تجاهدوش إذا نشكاج عقيم بوش وكأنتي تجابوش ويلا دكتور أقوى شيء نشتا كنال نوحشي دقبي 4 республика праздничные мероприятия отменительно лёхар عمدوا دلنا Министерство культуры 6 концерт ширят тигайт вам бош алад солидарные хурш шончола аловдерс дирду زكرش ديردو تاين لو أقدا شجرة موك حابق عشان تعيش تميلات وقيس شو ماكر جيز اللي أرا يعيتن هر موقت كان حابق عشرة أش يوتشك يقدر ودا ديشتم وهوش ربع شقوشتو نوشن شو وقولنا أورك متيتيو قوي بريزيدنت روسيسكي فيدراسيون 70 شقوشتو ويدولشا بريزيدنت غور هاخ يقي мероприятия إذا قعدوا ستولت республики دزد قعدوا 9 مايو параде уэйд 100 лет кичем мобин хас В соответствии с вашим распоряжением утвержден основной план. На территории республики и в регионах России проведено более 380 мероприятий. Основной акцент вот на просветительскую аема аллар, чтобы до людей донести акцент инбеш волхбу и дерезхал Ахмадин Дудая Хагар просветительский на Дахачош. Состоялось открытие ряда социально значимых объектов: уличной библиотеки в городе Орел, комплексных спортивных площадок в селах, 22 индивидуальных жилых дома в городе Грозный, 5 общеобразовательных организаций, отделение хирургии и противошоковой палаты в Республиканской детской клинической больнице имени Глинки. Прорабатывается вопрос издания государственных знаков почтовой оплаты, посвященных столетию Чеченской Республики. Также по инициативе Министерства финансов направлено обращение в Банк России с просьбой рассмотреть возможность выпуска памятной монеты, посвященной юбилею республики. Москва дает шикиноюца художественного документальный. Из-за на отдатный шлеренью Шейх Мансур из Угур Халбол Ибор из-за Далмола ха ойошо чакал королшу.
Ой, мероприятиеш дуку я ее дуку ичтен дуку пайда бол сенхан не цеюш волчен сел не юиз канша хурил дизахаз хазбама везвай баба хаб ой цаму ой жорик шхла дас цаму ой лидерна хла дас дик Мадар Хурду, все-таки 21 веке пришли к тому, что харювай смысл жизни, хаймак аппарат, мэжгшдеш, хужершеш, нохчи мот бис ищешь, нохча лабош, долом халахадош, хай государственный мот бош, даязин конституция дош, иман ахтерд, дал дигнегд, хал намахна, лушлу, йокитамду хинц басти юлш. Ora ma shere on yahsubotnik sher bosso padez diners de sitin boy noche şu da imsan ketchin hazin sen haliyeshu vaad ve kiyat qil diyesh das noche shun yahdo baqbasan musa desh musa tehwa lawa da mola way yalla noche şu tsandi dio khazi dio adqu мероприятие يشغل تباكن حيش دخول ملهو خزاخي تعامل عقيسو بوش اتاك экономический строительного новый объект швести يشغل استعاد максимальный успех يدعمل وي обязательно وين كوتش يلوي على قيتش دوي أدعم شرش الله هو شر دخل دوي على سانكت الشيء هذه وجه دوش قسم دو منستر سيرس خزاس ناحية لا تعديتيس ساشش داديش وش هذا الجيل Tjavo bo biež pun, dete pol 30 hektarov nachšej biež maš daji no главštini уже поручение те лабиш bo bon веше. До конца мая практически мы себе бiež maš daji найдешь. Не думаешь, я баба бизнес и плюс министр имущества земельных отношений. Хотя будет основном дохвал حلقة будет سعر أسعى ملو مقردات бош بيتش مع бош не лахин латна шаделах. هذا вообще مقردوش дачун ها последующим развитие خليشون حق نيقبق بيش بوشون تيجي لحن سعر هلا كنا موديل استقبل سندل ميزو خلا الشعبشي عبال بي تاج شيء مساق يوريا زيتيش سون سي ريسبوبليكان развитие города района يشل متكش عدت أسبوع لاش نايلا إن شاء الله مليارد لو ابن هو يكون يرتيشو حوصا بولنا شو تخورا داد في عوالات تاج يوريا زيتيش последующим донокш ой бак беш полня бакш к правительство к парламент еш сиараз развязкаеш беш болмой республика халат зметкая юха интаеш яц иснил зданиеш или сию минуту лайволер или документ обратно да это бар маселе да диабетка